different job again. Non ke Delhi Dispur lapan dak di puan BJP si sedon thor lo mati triple engine polo la triple engine na BJP kin sedon thor lo masun ke hananya tum kali lo la tum ke BJP ki pinanya tum lo seta non bangke hala BJP to mangala NGO tum han pangrum si la tum han sa chief minister Rongphar si autonomous state alam chingki dam seta la ke rada phana pachu bai buklang da hala da ke karbi accord hala 2021 ne pinedi hala soko se daga paklang ro aben chief minister ame thanga peso na thegong lo kante je la MOS de hala karbi accord MOS aputhak si kachingki kodak paklang no autonomous state alam dak tokte la pen ke jong sila chiklian thomang bong si high level dak central government aphan kachingki phan alang tum alam chakdu prodane chief minister hoi pen ba central government hon pen retain alang duman ki pia por paklang on kopia ko se retain paklang hai dalo pin yarnianta retain alo do nai mati autonomous state dak chingki nang ko central government dum nai pi sera pin yarnianta ave lasi lake non upcoming 2026 MLA election ahut autonomous state main pen rara phan ka chong thui ji ka pacho bai phan sila ke non BJP tum kam claim bong non autonomous state apu thage BJP tum kroi kroi BJP tum hai hian ko ke we have a small state agenda pu so a small state agenda ta lake BJP tum pacho bai da do lake lapen autonomous state main si BJP tum dak chi pa hai lo seta pin yarnianta me dat home minister pen chenglok defense minister pen chenglok prime minister pen chenglok dat BJP lidaran karbiang nang sunlap seta me autonomous state alama mangke ninje ta ninje kangke lapen dak karbiang autonomous council tim karbiang long BJP tum seta autonomous state alam ke pen nata kuduna hedalo lasi lake rara phana pacho bai rara phana ka chong huji aphan rara phana make up luji aphan ake lapen nili challenge lo chikloyam thomali MLA election aprang jong si MLA election aprang jong si BJP atum article 244 a autonomous state one death polo tang ten nili pini media no sini jelo nili APHLC general secretary hoy sini lo nili arku pen jethan pen ji lapen nili BJP afansi kam claim unko lapen BJP pahai fansi kam claim unko jong se autonomous state one death polo tang zan nili challenge lake 100% nili pudako lake lapen vangthek he lake jong se one death polo tang arku jethan pen ji I am the first person from the APHLC to join the BJP if the BJP fulfill the demand of the people, that is article 244. Tapi non la ke wang jia bang ke ladak nona roboti ke rejak cia nang pu pula bang so puthak dali tum kope hi ti pudun jila bang so puthak la ke social media long se thailong la seta ko na hok na ok hine la ke non la ke din nang bong news long se tum lang lo thailong ko la ke antele jong se rejak cia nang pulong telang tum BJP to ma ka pre ke thana ja kong ta velo la ke aje kong velo ta pen ke non PC aku aki ni bang tulok lona karbiang lona khana chini nelo la ke